Ufank vu menger Karriär vill vu Stonne genau dat dat huet mer awer Leit kennenzeléieren, bäizeléieren an eng fest Basis ze schafen, fir fir dat wat ech elo ka weiderginn un d'Schüler an d'Schoul. Wann een eng Passioun huet, sech fir Leit passionéiert, da verléiert een sech net schnell. Oh, hei geet et schaarf un déi Kären. Mir 13 Prozent gefallen. Saachen, Nadine, dat weess de jo awer. Fir suergen, dass manner Energie verbraucht gëtt. Nieft der Heizung ginn et awer och nach aner Plaze wou een am Homeoffice spuere kann. Pit Wagner. Menge Möglichkeiten Energie einzusparen. Eine davon wäre es, den Desktop-PC durch ein mobiles Gerät zu ersetzen. Wo ist die Liebe geblieben? Ich fühl mich jung und du dich alt, so fallen wir um, uns fehlt der Halt. Wir müssen uns bewegen.